Keeper, penio fatha rocket, Cymru ar y blaen. Cymru ar y blaen. Ni'n codi benyn uwch na chraen. Helo, shwmai, a chroeso i bennod diweddara ni o bodled Ewro 2020 gan Fforwm Cymraeg Ewro 2020. Mae Owen, Steff a Daf yn ymuno gyda ni bore yma. A dim ond un lle sydd gyda ni i ddechrau, a hynny gyda gêm a pherfformiad anhygoel Cymru neithwr yn erbyn Twrci. Cymru wrth gwrs yn ennill 2 gôl i ddim yn y diwedd, ond boes bach eithon ni trwy pob emosiwn posib yn ystod y gêm. Steff, da fi at y ti gynta. Na gêm, na gyda? Wel, ie, oedd hi'n boenus i watcho yn ar adegau, na gyda. Ond, na fe, triffwyn sy'n bwysig, na gyda. Ie, bendant yn y diwedd, beth bynnag ie. Owen, ti'n cofio'r gôl diwetha na mewn, neu o ti wedi cael gormod o beint lawr o sal erbyn ni? Na, ti'n gwybod be, ges i lot gormod erbyn y hanner amser, ond fel ti'n gweud, o'n i'n mynd trwy bron pob emosiwn, o'n i fel, mae eisiau lager arall na fi, fi ffili watcho yn y sobor. Ond oedd e'n gêm anhygoel, fel ti'n gweud, gymaint o pethau yn mynd mlaen yn y gêm o ran, gethodd Cymru sawl chance da, penalty, a getho nhw chance, 2 chance, especially Yilmaz o'r beth oedd e, 4-5 llath mas. Oh my god. O fi fel, gallai bod wedi cymryd at step over a bwnsio hwnna mewn. Oedd neb yn mynd yn agos i fe. Oedd e'n, anyway, bonkers, ond ie, codis i lan bore yma, pen tost, ond e werth e. Ie, na beth yw e. O'n i jyst yn meddwl, sa'n o ble i ddechrau dehongli'r gêm i bod onest. Oedd jyst siwn gwmynt yn digwydd, oedd siwn gwmynt o chances a jyst pethau'n digwydd, oedd e'n crazy i watcho. Da, fos a fi'n ôl at ti i cyn y gêm, a pan dath y tîm mas, efe, achos oedd y gêm di sadw'n bach yn rwystredig, ond ni ddim wedi chwarae'r potensial, ni ddim wedi gallu cael y gorau mas o Ramsey a Bale a beth bynnag. Beth oedd dy feddwl di pan wedys i'r tîm, dim newidiadau'r tîm. Oedd ti'n meddwl bod e bach o risg, dim newidiad gyda tymheredd yn dwy'n fyd a popeth fel ni? Wel, oedd bach o bryder, ond wedyn, teimlo wel, cadw'r trust yn y boes nath chwarae dydd Sadwrn, a go for it. Mae sari beth yn gweithio erbyn hanner amser, mae real ti'n lle tymlaen a boes erbyn hanner amser, lle trial wyth gwahanol, ond wel deg. 1-11, dechreuodd y gêm dwi, ffantastig. I'n gwybod dath Joe Allen off ar ôl hanner amser, ond y shift reol yn iawn yn y hanner cynta. Clas. A Ramsey, wel pob un. Rhaid camol pob un nath dechrau'r gêm. Wow. Ie, na mi oedd e. Ges i neges ar ôl y gêm i weid rhywbeth am y podcast. Un o'r gêm yna lle oedd pob chwaraewr yn cael 10 mas o 10. Roedd ddim yn digwydd yn aml, neu ddim yn cael perfformiad yn aml, mae jyst 10 mas o 10 i bawb, ond nhw'n jyst yn wych o'r dechrau'r diwedd. A Steff, mae rhaid i weid, hyd yn oed ar ôl 10 munud, o'n i'n teimlo oedd y gêm yn gwbl wahanol i'r gêm dydd Sadwrn. Oedd Ramsey a Bale, o'n nhw yn y gêm yn syth. Oedd momentum gyda ni, o'n i'n adeiladu, o'n i'n edrych yn danserus. Oedd e jyst yn gêm gwbl wahanol yn syth o dydd Sadwrn. Oedd e jyst cymryd lot fwy o egni. Oedden ni'n wario fel yr high press na reit o'r top oedd jyst yn gweld o chwaraewyr Cymru, jyst lot fwy o egni a y gair yn y Saesneg felly yw desire fe, o'n nhw jyst yn moyn cau y Twrci lawr trwy amser a wneud yn galed iddyn nhw. Allai wedi bod yn 5 gôl i ddim neu rhywbeth, tasau Cymru wedi cymryd chances nhw. O'n i fan hyn yn fynd ymddeheiro i'n gymdogion neu os nhw'n clywed rhywun yn gweiddi a gweud ambell i air drwg. Wel, so ni'n gweld Ramsey a Bale yn misau chances nhw. Ni fel, na. Tra'n gwneud i o na o ti'n gweud ar y pryd? Na, wrth i'r byd o ailadrodd fan hyn, rhaid o'n bod yna blant yn gryndo. Ie, na beth yw e. Fel o'n i'n gweud, yn yr hanner, fi'n gwneud yr hanner awr cynta, so 2 siawns arbennig i Ramsey. Gath Kiefer Moore siawns gwych hefyd, gyda'r peniad na ar y postyn pella. Pan fetho Ramsey yr ail gyfle na, beth oedd pawb fel yn y dafarn nhw? Oedd e bach ar fel, dyw hwn ddim yn ei digwydd hyn o. O'n i bron yn aros nes bod Twrci'n dod a sgwr o gôl, achos na fel oedd y gêm yn mynd, oedd siawns ar ôl siawns, a dim just siawns, o'r un yn siawns gwych. Yr ail un nath e, yr un cyntaf oedd e'n dda, ond oedd bach ongl, bach deit o fe, ynddo fe. Ond oedd yr ail un,
oedd e trwyddo, ond os ti'n gwylio fe nôl, sythodd e fe, oedd y pel yn mynd lan, oedd e wedi edrych ar y lino cyn i'r pel mynd hi bo'r gol, ti'n mo? Ie. So ti'n gwybod am ffaith, oedd hwnna'n ei pen yn meddwl, os oedd e jyst i fel, fi'n credu, ti'n gwybod, rhoi bach o'r concentration level na i actually sythu'n dda, yn lle meddwl, i fi offside. Ond anyway, oedd y trydydd gol yn clean off fyd, yr un galetach mas o 3 wedyn ni. Ie, oedd y chest am y gol yn wych. Ond dod nôl i'r ail siawns gath Ramsey, mae pawb yn siarad am di bel a'r penalty a dod i fe dros y bar na beth bynnag. Wel, dododd Ramsey i ergyd mi credu hwnna math o'r stadiwm, dim just dros y bar. Oedd hwnna'n, os ti'n mynd i sgaio fe, neud y jobyn yn iawn, ond... Wel, ti'n gweud am un bel fyna'r penalty fe, oedd Gary Lineker wedi tweetio bore yma, fideo bach, just pel yn landon i garddau. Ie. Yn gweud, at least it's on the green, yr rhywbeth fel un. Ie, na fydde. Fi credu oedd sawl joc yn mynd am beti penalty bel neithwr. Ie, ond wedyn bod i'r gol de daf, just cyn hanner amser, maen nhw'n wastad yn gweud yr amser gorau i sgoro yw just cyn hanner amser, a un gol wych. A beth oedd yn odd amdano fe fyd oedd ail siawns Ramsey yn y gêm, oedd e gwmwys rhywun peth, rhywun fath o bel, y bel yn cael y bel ar yr ochr dde, torri ti fewn. Oedd e fel bod amddiffyn Twrci ddim wedi dysgu o'r siawns oedd wedi digwydd beth 10 munud cyn ni. Ie, wel, o 3 cyfle nath gath Ramsey yn hanner cynta. Bale, nath paso'r Bale mewn i fe. Mae'n camol o ddoi nhw am creu'r siawns i ddechrau. Mae'n y gol, waw. Y touch na ar ei rest i gael y Bale lawr, a roedd e'n gwybod yn iawn beth oedd e moyn wneud. Roi yn y cornel, boom, gol. Arbennig. Na'n beth yw e. Ond ni'n gwybod ni Cymru, dyn ni'n mynd pethau'n rwydd o gwbl, felly mewn ni i'r ail hanner wedyn. Yilmaz yn cael y siawns enfawr na o'r cic cornel. Sa'n gwybod beth sy'n digwydd ar hyn o bryd, Steff, gyda Cymru'n amddiffyn ciciau cornel. Mae jyst bob tro mae'r Bale yn mynd mewn. Mae fel bod yr amddiffyn yn cael ei pen iddo fe, a bod e'n mynd am y gol. Dwi'n beth, o'n ni'n ofon watchan ciciau cornel Twrci neithwr, fel tas e pob un o'n nhw'n mynd i'r lle o'n nhw fod. Yn gefe Chalan Oglw oedd yn Cymru nhw, yn geiriau wedi sut oedd bod e'n fel seren Twrci a Joe. Oedd e just... A hefyd, dim just... Fwy na just ciciau cornel. Fi'n gweld Cymru yn lico aros off y wing-backs maen nhw'n bomo lan y ca. Oedd Game of Swister, oedd Cymru'n gadael cymaint o lei yn babw gyda Swister lawr yr ochr dde a cael ei groesiad e mewn. A'r un peth dy Twrci neithwr, os yn gadael y croesiadau iddo mewn a so'n gwybod, mae eisiau edrych ar hwnna fi'n cedi. Ie, na beth yw e. So i Yilmaz cael un o'r chances gorau yn yr ail hanner, y siawns gorau, wrth gwrs, cwmpodd i Bale gyda'r cic o'r smotyn. Beth yw iddo yn yr ews? Techneg yn wrong, neu beth? A wedys i'n y tafan oedd e ddim yn ei sgoro, nid ac ennill peint ar bet bod e ddim yn ei sgoro. Oedd e just fel, oedd e'n sefyll am y Bale. Sa'n gwybod, ffordd oedd corff yn sefyll, oedd just dim confidence da fi. A i fod yn dig, ar un peth o'n i'n gweud neithwr o ran Page, oedd Bale yn knackered ar ôl bod i 70 munud. Oedd e ddim yn traco nôl, oedd e ddim yn mynd mlaen really gyda lot o speed, ond mae'r techneg fel y pel i Ramsey'r gol yna, da fe i falle just rhoi Dan James trwyddo neu rhywbeth fel la. So fi'n deall pam oedd e wedi cadw ferno, ond oedd y penalty, absolute shambles, a wedyn nath e fel lan bron ar y assist i Conor Roberts da fe. Na fe dweud. Nath e bron sgori eiliadau ar ôl i beth bynnag gyda'r gol geidwad yn cael y Bale nôl, oedd hwnna'n... Mae on, modfedd oedd e. Oedd e modfedd i bant, na fe dod e. Os fi'n credu, oedd sylwebeth diddorol gyda S4C, nath rhyw 5 munud wedyn, gath Ramsey'r Bale ar y dde, a dorrodd fe nôl i Bale, a dath ei drod chwith Bale, a'n lle bwrw nath e trial fy'n hibo, fi'n credu Soyuncu oedd e. A fi'n credu wnaethon nhw weid, oedi'r miss o'r penalty yn ei benne, ond fi'n credu, mae Bale wastad yn hyderus, beth bynnag. Fi'n credu mwy, fi'n credu jyst achos bod wedi blino a mor dwym a pethau. Fi'n credu jyst weithiau, dyw'r meddwl ddim yn gweithio a ti ddim yn meddwl yn glir, beth bynnag. Fi'n credu dim colli'r hyder nath e, oedd e jyst penderfyniadau fe bach yn scrambled, fi'n credu. Ond wedyn, mlaen wrth gwrs i... Wel, edrych, geithon ni
cyfnod wedyn anodd ar ôl y cic o'r smotyn, amlwg oedd hi dim ond un gol i ddim, ond mae rai gweud, wnaethon ni amddiffyn yn arwrol am yr 20 munud, na, gyda'r 5 gol yna'n wych, Daf. Do, wel teg, nath nhw roi cyrff ar y llinell, stop o'r gols a un o'r tacls gorau weles i yn y gêm oedd Ramsey yn traco nôl a taclo'r boi yn y bocs. Mae ti gael timing hwnna'n spot on, neu os ti'n gael hwnna'n wrong, mae hwnna'n penalty straight away. Os yn Twrci sgor o penalty, momentum gyda nhw, gallai fod yn 2-1 neu wrth ar ddiwedd y gêm, ond war teg, boes yn amddiffyn yn dda. Gath Conor Roberts gêm dda ni, oedd e'n dawel iawn di Sadwrn, ond work rate dwe yn Milan y llinell fyd yn arbennig. Wel teg. Mi'n credu, nath Robert Page gweud rhywbeth ar ôl y gêm, taw fe'r chwaraewr mwyaf ffit mae fe byth wedi dod drosto neu rhywbeth yn y gêm sy'n ddiddorol. A wedyn, felly mewn â ni i'r munudau ole, cic gornel ar yr ochr chwith i ddechrau gyda Bale yn mynd mewn i'r bocs, cael ergyd i hunan, a wedyn cic gornel arall wedyn yn syth. Bale eto yn mynd mewn i'r bocs, Twrci unwaith eto ddim yn dysgu o'i camgymeriadau nhw, a yr ail gol o'r diwedd yn dod, Steph. Ie, wneud yr un peth dwywaith fel yna. Mae pobl sy'n disgwyl cadw'r Bale yn y cornel am cwbl o eiliadau styr y cloc lawr, a Bale yn bod yn cheeky, yn trial mynd lawr y dead ball line na fe, oedd yn cheeky iawn yn cyd i ni, na'r ffordd i ddisgrifio fe, a ffili credu bod wedi trial yr ail dro, bod wedi gweithio. O'n i'n gweud yn garfan, yn changing rooms ar ôl i Steph o ran Twrci. Mae rai bod y coach ti'n mynd off i ben. Mae rai bod wedi mynd off i ben. I wneud hwnna ar y chwith, a wneud yr exactly un peth o dde, 2 eiliad ar ôl ni, a dod off. Mae rai bod wedi mynd yn well mewn na. Oedd yn atgoffa fi, fel y cic gornel na Trent Alexander-Arnold, rhywbeth tebyg i na. Just rhywbeth ma'n siŵr fod wedi gweithio arno ar y maes ymarfer, a just meddwl fel, just triwch hwn. Sa'n cael bydd yr eidl yn gwneud i gwaith cartrwn nhw, bydd nhw ddim yn gadael hwnna i ddigwydd. Fi'n eitha siŵr bydd rhywun o'r eilad os yw'n cliro Bale mas cyn bod yn cyrraedd y bocs, fi'n credu. Ond beth o'n i ffili credu oedd bod Conor Roberts yn munud 90 lan yn y bocs yn wylo am gol. Fi'n credu oedd e'n ddiddorol pan eithon nhw i'r studio gyda BBC, oedd Ashley Williams gyda nhw a Neil Taylor. A wedodd Ashley Williams bydden ni byth wedi gadael Neil Taylor i mynd lan yn munud 90, so ni dim ond un gol lan. I jyst i chwilio am yr ail gol na. Ond, oedd y scenes ar y diwedd yn wych oes o'n i'n meddwl. Ti'n lli gweld yr ysbryd a pa mor glos mae'r tîm yma ar ôl y gêm. O'n i'n meddwl bod cyfweliadau rai o'r chwaraewyr yn wych fyd ar BBC a S4C. O'n nhw wir yn gwybod oedd y gêm na'n enfawr a oedd cael y buddigoliaeth oedd e'n sicrhau nhw fe'n trwyddo i'r row nesaf bron o bod, nag oedd e? Ie, oedd e'n anferth. Fel ti wedi gweud fyna nawr o ran S4C, nes i retweetio cwbl o bethau. Pidwch edrych os mae geiriau'n weddus na fe. Ond oedd literally Conor Roberts anhygoel o foi. Oedd Ben Davies yn siarad i S4C, mor dda yn ei Gymraeg. Mae Aaron Ramsey yn siarad Cymraeg a dysgu Cymraeg. Maen nhw'n gwybod beth mae'n meddwl i chwarae Cymru nawr. A mae wedi bod fel yn y spel o ers sy'n ni wedi gweud lot amdano fe, fel Gary Speed, newidodd yr ethig na gyda popeth o ran Cymru a beth mae'n meddwl i fod yn Cymro yn chwarae Cymru. A mae lot o sôn fi'n abod cwbl o fans mas yna. A dim ond bod i 400 sy'n mas yna. A mae'r grŵp o fans mor at ei gilydd. Maen nhw gyd, maen nhw'n gweud mae WhatsApp grŵp wedi cael ei creu y stwff o'r fans sy'n mas yna yn bacw just am y trip. So maen nhw gyd yn gwybod ryfflu le maen nhw'n mynd i bod. Ti'n gweld nhw'n y crysau ta beth, ond mae bacw'n anferth o sut nhw. Ond mae fe'n amazing i gweld. Mae'r buzz hyn bron lan at y 2016. Fel ni'n gweud, ni bron trwyddo nawr. Ni technically trwyddo, so sa'n siŵr pwy ni'n mynd i ware mewn mlaen. Ond dyma mas o'r grŵp, na beth mae pawb moyn. Buzzing, absolutely buzzing. Fi just dredo nawr, mae o le un gêm arall i yfed gormod o beins, ys e. So, bydd dysil gynta, a wedyn bydd rhywbeth arall ar ôl ni. Ie, na fe ddewe. A ni'n gweld, oedd e'n wych hefyd Daf, oedd pawb yn siarad cyn o ran y tymheredd, chwarae'n bacw, oedd e'n agos i gefnogwyr Twrci fyd, oedd y rifau, oedd y cefnogwyr yn cael ei awnymro yn, wel,
yn ei milodd yn y dorf, a wedyn fi'n siŵr munud 80 neu munud 85 neu bynnag, beth i ni chi clywed yn y cefndir, hen wlad fan hadau yn cael ei chanu gyda beth, cwpl o gannoedd neu trychan neu 400 neu bynnag o gefnogwyr. Maen nhw just yn wych, nag ydyn nhw. Dyn, war y teg. Fi'n cael clywed si yma o hyd rhywbeth sydd y gêm fyd. Os ti'n cael 400 o fans i ddeg gwmnt yna sŵn, nid fi'n, fan oedd 30,000 o Twrcs. Ti'n lle imagine o'r atmosffer ti'n lle gael yn Caerdydd gyda 30,000 o fans unan yn cymrygu'r tîm. Oedd Gareth Bale yn gweud ar y dechrau, oedd gael fans yn y stadiwm yn rhoi hwb i'r tîm. Mae'n eisiau rhoi hwb i ddoi tîm, ond mae rai gael chwarae byn fans Twrci yn rhoi bach o hwb i nhw a eisiau prwfo nhw'n wrong falle a nath nhw na sydd away gwych, beth, arbennig. Na, oedd yn arbennig, gwych. Felly, just yn cyffwrdd yn gloi ar gêm yr Eidal nithwr hefyd, cyn bod ni'n symud ymlaen i siarad am y gêm dy Sul. Yn amlwg yr Eidal yn edrych yn gryf yn erbyn y Swister. Maen nhw'n edrych i fi ar hyn o bryd, fel un o'r tîmoedd cryfa yn y gystadleuaeth. Sa'n beth i ti'n meddwl o'n nhw ar hyn o bryd, Steph? Dal mae'r cwestiwn David a Immobile. Nath e fuso cwbl o chances neithio, wrth gwrs, nath e sgôr yn y diwedd, ond, o syri faint mae fe'n sgori yn Serie A, dwi ddim yn, mae dal yn, dylai fe fod yn claddu rai o'r chances yma mae fe'n cael. Ond edrych ymlaen, fi sy'n gobeithio bod yr Eidal yn gweld rhaid neu trwyddo bod ni'n mynd i roi cyfle i rai o'r chwaraewyr ar gyrion i carfan o twod. A bod hwnna'n ei dro wedyn ni'n rhoi cyfle bach i Gymru, achos dwi'n edrych wedyn ni ar y gemau sy'n dod lan, da ni. Ar y gwrthwynebwyr posib, os byddai Cymru'n gallu snico rhyw fath o fuddugoliaeth yn ebyn yr Eidal a benni ar y frig y grŵp, mae'n edrych bod ni'n mynd i allan ni ware naillai Awstria, Ukraine neu Gogledd Macedonia fe, neu yr Iseldiroedd, wrth gwrs. Ond Awstria neu Ukraine o lle. Os ti'n dod yn ail, dwi'n ware mynd ail yn grŵp... Sef Denmark, Rwsia neu'r Finland. Mae cynta neu ail i Gymru, fi'n credu mae'r trydydd bach mwy cymleth, achos sy'n syniad yn ei le mae'r trydydd, mae cwpl o opsiynau gwahanol. Gallen ni'n chwarae yn Hampden Park, fi'n credu, un o'r opsiynau, os orffen nhw'n un trydydd. Ond mae ennill neu gorffen yn ail yn y grŵp. Wir, ond fi'n credu os ni'n ennill y grŵp, mae'r siwrne i'r cwarteri yn haws hefyd, nag yfe. Ond penderfyniad mawr falle gyda Robert Page, cyn bod ni'n symud mlaen ar gyfer y cwarteri ar 16 ola, yn amlwg ni chwarae'r Eidal dy Sul, Ows. Mae penderfyniad mawr gyda Robert Page nawr, yn amlwg mae yna un gos gyda ni yn yr 16 ola, Oedden ni yn gorffwys ambell i chwaraewr, ni'n gwybod yw Ramsey a Bale ddim gyda hanes gret o ffitrwydd, maen nhw'n gallu cael anafiadau, maen nhw'n stryglan fel arfer i clybiau chwarae tair gêm mewn wythnos. Oedden ni nawr yn gorffwys rai o'r chwaraewyr. Mae yn gyfle, falle, mae Page wedi chwarae doi dîm yr un peth nawr, yr un starting 11 fel petai. Felly mae yn gyfle i chwarae cwpl o rai chwaraewyr newydd, ond oedden ni'n gorffwys y chwaraewyr gorau hefyd. Mae Ciffa Môr yn un arall ar Garden Melin, wrth gwrs. So os geith Garden Melin arall, byddai'n colli'r gêm nesaf. Yna'r problem gyda o ran ware fel tournament fel yr Euro, achos i ti moyn ware Ciffa nawr a cael y Garden Melin nawr cyn falle mynd i'r 16 dwytha a falle mae'n cael y Garden Melin yna. Ti ffili edrych yn fela, ond mae rai pobl yn meddwl ti moyn mwy yn y cwarteri na'r 16 dwytha, ond mae'n dibynnu pwy ni'n cael. Ond i baib nawr, gweud o ran Page a'r garfan a fi'n credu bod rhaid sa'n credu wneud Ramsey a Bale dechrau dy Sul. Sa'n credu bod nhw da'r coesau i physically wneud e. Ni gyd yn gwybod hanes y chwaraewr un, dyn ni. Fi credu bod Ciffa Môr bach yn wahanol, mae ni not o chwaraewr da sy'n ffit, Dan James yn ffit i hwn, maen nhw'n gweud bod e'r un o'r rai fwyaf ffit yn garfan Manceinion Unedig. Conor Hobbs, ni gyd yn gwybod bod e'n lli redeg trwy dydd. Eto, Joe Morel, wnaeth e'n wario dda, ond mae dati chwaraewyr, actually, ar y podlediad dwythion ni o'n siarad amdano'r carfan, o'r depth y fe.
Mae da ti'r Brooks, Wilson, Johnny Williams, a mae da ti'r Tom Lockyer i dod mewn falle, Cabango, oedd Cabango ddim yn y sgwad neithwr. O'n i'n syndod i gweld Mepham a Morel dar ar y ca yn dechrau ddo, a o'n i'n meddwl, o'n i'n disgwyl i Ampadu dod mewn, ac o bosib Lockyer, falle. Ond oedd Mepham yn clas neithwr, oedd e'n really dda, a Rodon, well, just best centre-back in the world, boys. Fact. Honest to God, mae Rodon yn anhygoel. Dim un troed yn wrong neithwr, a mae'n stuck mewn chwaraewr, honestly, gwych. O'n i bai mna, fi'n credu bod rai cael newidiadau, sa'n beth chi'n meddwl? Beth ti'n meddwl, Daf? Mae'n jyst yn anffodus i Rodon, am di'r clwb mae'n chwarae i fe, achos dwi'n ddim yn mynd i gwreddi potential y Spurs, sy'n mynd chwarae o'r rhan. Beth ti'n meddwl, Daf? Beth am newidiadau? Ti'n meddwl newid? Fi'n credu sa'n gweld, falle, ddim Bale yn dechrau, achos fi'n credu eisiau rhywun cyflym sy'n hoffi trac yn ôl i'r gêm nesaf, achos ochr chwyth Eidal yn gryf iawn. Mae'r Spinazzola boina sydd yn chwarae'n left back, ond mae'n chwarae mwy fel left wing neu striker yn falle. Y gêm fi i watcho fe. A Insigne wedyn ar y chwyth, mae'r ddoi yna'n gryf iawn. So bydd rhaid i dyn ni'n stico cadw gyda Conor Roberts, a felly rhywun arall yn right wing wedyn sy'n fod o'n trac yn ôl fwy a gweithio i'r tîm. Mae'n job gwybod, fi'n credu maen nhw'n so ti moyn, bosib felly di gorffen yn trydydd os ti'n cael disaster o'r gêm erbyn Eidal. Gwyd ti'n colli o 3-0 a Swistin yn curo Twrci 3-0. Ti'n ôl i'r trydydd safle, so mae rhaid fod yn ofalus. Dim gormod o changes yn gyrru, ond falle newid y tîm falle fwy yn ystod y gêm. Mwy o changes yn ystod y gêm, a cael mwy o bobl yn fresh, ddim yn wario 90 minutes falle. Mae'n job gwybod. Na beth yw. Fi'n credu oedd e'n pryd nath Page yr eilydd cynta, fi'n credu oedd 70 munud wedi bod ar y cloc pan nath newidiad cynta, nath Ampadu arno fi'n credu, so oedd e'n gyfnod hir i'r 11 na i fod ar y can wedyn yn y tymheredd na. Fi'n credu un o'r pethau diddorol o'n gweud hefyd o ran Kiefer Moore yw pan dyw Kiefer Moore ddim yn chwarae, ni fel arfer yn mynd nôl i 3 yn y cefen, a wedyn ni'n chwarae fel y 3-5-2 fel petai. So, y broblem gyda Kiefer Moore yw, y ffordd mae'n chwarae'r gêm yw, mae fe ffili help bron y bod, ond cael cardiau melyn, achos os nag yw e'n mynd lan am yr headers ac ati, wel, ni'n tynnu wrtho fe beth sy'n gryf yn ei gemau. Beth ti'n Steff yn meddwl o ran y siap a'r tîm yn symud mlaen ar gyfer dy Sul? Achos mae'r Eidal, fi'n credu, Chiellini off yn yr hanner cyntaf, oedd fe yn ystod Eidal. So mae'na siawns fod nhw yn gorffwys ambell i chwaraewr hefyd. Mae'n, fel y Dafydd yn gweud, mae'n just cael y cydbwysedd yna, really, rhwng, rhoi rest haeddiannol i'r chwaraewr yma sy'n, fel Bale a Ramsey, so wrth gwrs fel rhyw cod nadolig, a mae'n wastad rhywbeth yn bod yn nhw. So, mae angen cadw nhw'n fresh ar gyfer felly gêm sy'n fwy bwysig, a felly dechrau, dwi'n meddwl allu Tyler Roberts neu Wilson, Ampadu, a falle dod arno a Bale a Ramsey teg at y diwedd os oes angen bach o momentum teg at y diwedd. So'n gwybod? Na meddwl, mae'n anodd yn gweud, achos mae'r Eidal i fod yn deg nhw, di edrych mor gryf, ond i fod yn deg i Robert Page, dyma'r problemau i ni eisiau cael, nag yfe. Yn gwybod bron o bod ni trwyddo i'r 16 ola, oherwydd falle rhywun fel yr Alban yr fori, os bydden nhw'n colli i Lloegr, 2 gêm wedi colli, bydden nhw gytre siwr o fod, nag yfe. So, ar ôl 2 gêm, os oedd Robert Page eisiau problem, dyma'r problem oedd eisiau. Ydy fi'n gorffwys chwaraewyr am y gêm ola yn y grŵp, neu ydyn ni'n mynd amdani a gweld beth allwn ni cael yn y Eidal. O'n i'n neud joc neithwr al yn y tafarn dechrau dy Sul efe, achos technically mae'r Eidal eisiau pwynt i mynd trwyddo, a mae eisiau ni cael pwynt i mynd trwyddo, so just na'r kick-off, a pawb eisiau lawr am 90 munud. Bydde fe'n haws i ni watcho na gêm fel nithwr, os daw na beth bydden ni'n neud. Bydden ni'n hapus i gymryd 0-0 yn erbyn yr Eidal. Yr Eidal yn chwarae fel o'n nhw 20 mlynedd yn ôl, just
pimp yn y cefen, amddiffyn, ambell i dacl fan hyn am yn cod, dim byd mowr. Bydd neb eisiau cael cerdiau melyn, beth bynnag. Fydden nhw'n cardio nhw drosto mewn i'r 16 ola. So, gyda'r doi dîm, just boring 0-0, bydda i'n hapus gyda hwnna, beth bynnag. O'n i'n siarad o ti'n siarad gweud am Keith Moore am y cardyn melyn. I clwb yn Cydydd, gath 4 cardyn melyn trwy tymor. Do fe? I Cymru, mae'n cael cardyn melyn bron pob gêm. Mae fe'n... Sa'n gwybod taw referees ar lefel hyn, falle? Sa'n mo? Sa'n mo. Un o'r pethau ti'n codi am beth i'r dyfarnwr. Mae rai fi wedi, fi'n credu bod y dyfarnwr wedi bod yn wych yn y gystadleuaeth yma. Fi'n credu, o'n i'n licio'r dyfarnwr nithwr. Mae'n gadl y gêm i llifo, ond pan mae rhywbeth yn digwydd wedyn, delio gyda fe fel mae rai, nag yma. Yr unig un nod oedd Daniel James yn cael Wel, oedd yn amlwg wedi cael ei dynnu lawr, ond dim byd yn nod cic-rydd. Gath ei bwlon fflat. Absolute fflat. Hwna oedd yr unig un, fi'n credu gath yn anghywir. Ond i fod yn deg, ar y cyfan, achos yn y Premier League, mae eisiau bod yn problemau gyda ni'n y VAR hefyd. Sy'n gêm yn mynd heb VAR a problemau VAR. Mae wedi gweithio'n wych yn yr Euros hyd yn hyn. Sy'n nhw'n gorgymlethu fe. Na, dyn. Mae nhw'n jyst yn syml o beth mae'n neud. Oedd llun fideo bach da o Joe Rodon bore yma. Bydd y ref di gael o fe draw yn y cwrt i cael gair dy fe. A ti'n llun fel lip read o. What are you on about? In his finest Swansea accent, what are you on about? A ti'n gweld beth oedd yn gweud, they're fantastic. Mae brawd Joe Rodon yn ddoniol ar Twitter. Mae'n dod i ambell i beth lan. Oedd y 2 botel Jägermeister y fe mas cyn y gêm neithwr. A ni'n just fel, bydde T.O.'s wedi bod yn prawd gyda beth oedd e'n ei neithwr. Fi'n credu gyda'r Jägermeister. Wel, ti'n gweud na, mae'n un fwyles i fe, cwpl o disadwn yn ôl, beth oedd, Swans yn y play-off final. Es i mas, oedd e mas gyda boes fyd, ni'n afred trwy dda fel Pale Road dros y blynydde, sort of thing, yn wario gen erbyn i gilydd. A pali, mae fe'n mynd ar Love Island fyd. Dy fe? Clywys i hwnna. So look out, achos mae'r boi yn absolute canon, bachan hanner, so gen i weld. Chi'n cael yr exclusives i gyd fan hyn ar podled fforwm Cymraeg Euro 2020. Dim just Pale Road on Love Island fyd. Exactly. Pam lai. Right, chwarae teg i Gymru arbennig neithwr. Pan mae rhaid ennill, mae'r chwaraewyr mowr yn troi lan. O'n i'n weles i tweet neithwr fyd, beth yw hwn, yn ail Euros ni nawr mewn 5 mlynedd, nag yfe. A mae Ramsey a Bale wedi troi lan i'r parti i'r 2 Euros. Edrychwch chi nôl 15 mlynedd yn ôl pan o'r Lloegr gyda'i golden generation o fel petai. Bydde Gerrard, Lampard, Rooney, oedd ddim sôn amdano nhw yn y gemau mawr i Lloegr, ond i Gymru, Bale, Ramsey, gallwn ni ddim gofyn am fwy, a gobeithio nawr, symud ymlaen, fyddwn ni'n cael twrnament llwyddiannus unwaith eto. Felly, ewn ni trwy rai o'r canlyniadau sydd wedi bod hyd yn hyn sydd wedi siarad ar ddydd Llun. O beth sydd wedi bod gyda ni. Fi'n credu, oedd yr Alban wedi chwarae dydd Llun yn erbyn Gweriniaeth Czech. Tipyn o build-up wedi bod gyda nhw yn chwarae yn ei twrnament cyntaf ers 1998, fi'n credu, oedd y tro diwethaf nhw'n chwarae. Yn anffodus, oedd yna striker gyda'r Czech nath sgoro gol y twrnament, fi'n credu, un o'r goliau gorau fi wedi gweld spel, fi'n credu, Steff, oedd dim llawer yn anffodus gyda'r Alban. Na, ti'n beth, oedd cyn siarad am y gol, just achos oedd yr Alban yn ware yn Glasgow yn Hampden Park, a jyst yn gweld i cefnogwyr nhw gyd yn y stadiwm yma. Pawb yn cofio Anthem Cymru yn cael ei ganu yn Bordeaux ac ati ar wal goch, a tod, ias o'r yma mewn lawr y cefen, ond ti'n clywed y Scots yn canu Flower of Scotland, a dim just canu, ond gweiddi fe mas, yn hollol mas o amser gyda'r backing track, ond nhw'n gret, ond dath y gêm wedyn, o'n i wedi gweud o flaen llaw, bod yr Alban yn mynd i edrych ar y grŵp yma, yn eitha hyderus, achos mae nhw'n record eitha da yn erbyn y Weriniaeth Czech, wedi myddi nhw dwywaith yn cyngor y cenhedloedd, ond, doi beth, o'n nhw'n anlwcus iawn o flaen y gol, o'n nhw wedi cael cymaint o gyfleoedd, o'n nhw'n just ffili cael y bel yn cefn y rwyd,
A wedyn yn amlwg, tod, Wyrnedd Czech hefyd yn gweld yr Alban fel tîm o'n nhw'n gallu meiddi. A tod, oedd Patrick Schick wedi sgori. Wel, oedd y gol gyntaf yn dda, ond oedd yr ail un, tod, o beth oedd, beth 48 metr, 48 llath mas. Just yn rhyfeddol, ond fi'n siŵr bydd golgeidwyd yr Alban yn Marshall oedd nhw, bydd e'n bydd e ddim eisiau gweld y gol na am spel to, fi'n siŵr bydd e ar ryw highlight reels o'n blynyddoedd ddod. Ie, na bydd e we. Ond mae rai o'r ongle o'r gol na yn dangos le oedd y bel yn dechrau. Oedd e'n bron o bod yn dechrau, yn agosach i'r corner flag a wedyn cyrlo mewn a... I fod yn dig, oedd Marshall bant o'i linell e, ond hyd yn oed sef wedi bod ar ei linell, wel, yn agosach i linell e, bydde fe wedi stryglan i cael yma. Oedd hi just yn ping, wel... Cracker oedd e. Ie, oedd e'n anhygoel, anhygoel y gol o'r teg. Beauty. Newn ni gyffwrdd yn gloi ar gêm Sbaen yn erbyn Sweden. Bydd oedd e 85% fi'n credu o'r possession i Sbaen. Yr un un, wel, broblem gyda nhw, falle gyda Morata, neu to, ffili cael y goliau, ffili sgoro pan maen nhw'n dominyddu'r chwarae. Watches i'r yna i gyd, oedd e bach o tough watch i fod yn dig. Oedd Sweden yn digon fi'n credu cael pwynt, achos o'n i jyst ddim yn gweld Sbaen yn neud lot, ond i bai geithon nhw chances o fe, ond oedd rhywbeth yn, fel ti'n gweud, missing o ran falle ymwysodwr da dros y blynyddoedd maen nhw wedi cael y Fias, y Torres, y boes, ti'n gwybod sy'n mynd i cael gol o fe, a just, sa'n reit o Morata lot beth bynnag. Oedd beth yw'r boi ifanc efe, Rodri yw'n yr boi ifanc yn canol ca. Oedd e'n pretty class act, oedd e'n di-sefyll mas. Ond i bai yna, 0-0, oedd e'n bo game, really, i gymharu a cwpl sydd wedi bod. Na fydde. Bydd yn ddiddorol i weld sure fydden nhw'n datblygu Sbaen, achos fi'n credu gallen nhw fe'n un o ddoi ffordd. Yn amlwg maen nhw'n gallu cadw'r bel am y chwaraewyr technegol gyda nhw. Os gewn nhw buddigoliaeth, falle wneith momentum a newn nhw cael hyder, ond nes bod nhw'n cael cwpl o gols neu buddigoliaeth da, falle fydden nhw'n stryglan am y goliau. Newn ni symud mlaen wedyn i'r group of death, fel maen nhw'n gweud, nath hwnna ddechrau dydd Mawrth. Portugal yn chwarae erbyn Hungary yn y gêm gyntaf grŵp. Gêm, wel, wnaethon nhw ennill yn eitha rwydd yn y diwedd, ond nath ei gymryd tipyn o bach o amser i nhw cael y gol cyntaf nadaf yn erbyn Hungary. Nes i wylio'r hanner cyntaf, oedd 50 neu 60 munud gyntaf. Wedyn nes i training Pearl George, so nes i methu'r hanner o'r dretha. Ond 3 gol mewn 6 munud ar diwedd y gêm. Hanner cyntaf, Portugal yn control, ond war y deg oedd yr Hungarians yn rhoi tacles mewn nhw up fit, a nhw bach o help gyda'r 60,000 o fans yn y stadiwm. Ond 3 gol ar diwedd, a Ronaldo yn cael 2 gol, torri record. Mae'r boi yn anhygoel, really. Un o'r games nes i watcho Dydd Mawrth neu Dydd Llun felly, oedd e'r game Slovacia hefyd, bach o sioc, pobl yn meddwl Poland yn mynd dda. Ond Slovacia, up fit, war y teg, 2 gol, oedd Duda yn ganol ca i Slovacia yn wych, a'r un gol sgriniar i ennill y gêm yn arbennig am centre-back, technique arbennig. Bydd yn ddiddorol i weld y grŵp na. Mae'n eitha agored nag o ran Pwyl, Slovacia a Sweden, i falle pwy sy'n mynd i fod yn ail a trydydd. Bydden ni'n disgwyl Sbaen i fe mlaen i ennill y grŵp, really. Ond mae'n grŵp eitha agored gyda ni fyna. Wedyn, wel, gêm y rownd gyntaf wedyn, really, o ran edrych arni gyda'r 2 dîm mowr yn chwarae gili Steff Ffrainc yn erbyn yr Almaen. Falle oedd hi ddim y clasur o'n i'n gobeithio, ond gyda 2 dîm mor gryf a ni yn chwarae ni gêm gyntaf o'r gystadleuaeth, fi'n credu falle oedd hi byth yn mynd i fod mor agored a beth o'n ni falle'n gobeithio, ond Ffrainc ar y diwedd yn rhy gryf gyda'r un gol na. Twod, y gol na, y gwrth ymosod na, twod, oedd wastad y bygythiad na da Mbappe mynd i fod na, twod, a mae fe yn chwaraewr a hanner, ond beth, o'n i'n synnu, oedd yr Almaen ddim yn ffôl o gwbl, twod, dwi'n credu lot o ôl yn meddwl, mae rhain yn real shop shavins yn troi lan i'r gystadleuaeth. Ond twod, beth y gwendid nhw oedd, dan nhw cymaint o'r meddiad, nhw wedi parco i bus nhw,
oedd pawb ar ei gwyliau nhw yn cwrt yn hanner Ffrainc. Ond sim dan nhw'r target ma yna. Yr un peth â Sbaen, blynyddoedd yn ôl oedd dan nhw fel y chwaraewyr ma oedd yn gallu cael gol. A ti'n edrych ar ei carfan nhw, a mae Werner, mae hyder e'n Rax, sim dan o fel y clos yna, neu'r Podolski yna, neu rhywun sydd jyst yn gallu... A oedd y croesiadau yn dod mewn, oedd jyst neb dan oedd yn da, oedd eisiau Bwrac Yilmaz neu rhywun y ffrynt yno, neu Kiefer Moore, oedd eisiau Kiefer Moore ar yr Almaen. So, byddai'n ddiddorol gweld sut bydden nhw'n wneud yn erbyn tîmoedd eraill y grŵp. Bydden ni ddim yn... Fi'n disgwyl nhw i fynd trwy'r grŵp, ond i bai bod yna sioc yn erbyn Hwngari, falle, ond mae'r grŵp na, ni'n diddorol iawn. Pwy yw'r sy'n mynd i fenni ar frig y grŵp, ond maen nhw'n sicr mynd i wario wic-wiw gyda lot o dîmoedd eraill mas na, achos yn amlwg bydden nhw, bydd y rai bydden mynd trwyddo'n ail neu'n drydydd, bydden nhw'n benni lan falle ebyn Lloegr a tîmoedd eraill, a bydd y rownd 16 na yn lot o dan gwyllt, dwi'n credu. Na beth yw e. Sneb gyda Sbaen a'r Almaen sy'n gallu penio fel rocken, nag ys Steff? Na, mae eisiau Super Kiefer. Bydde... Ni'n lwcus fyna. Ar hyn y beth, so ran Cymru. A wedi gyda'r Garden Felen yn y cefndir gyda Kiefer, jyst yn meddwl, tre'n bod dim dan i rywun fel backup, jyst rhag ofon. Bydden ni'n licio gweld, bydde wedi bod yn neis ffindo rhywun yn gwybod mae'r foed a Plymouth, Luke Jeffcott. Bydden ni'n licio falle trio rhywun fel yna mas, dwi'n rhoi cyfle i Reuben Colwell, so falle bydde wedi bod yn neis tasyn nhw wedi rhoi cyfle i ryw ymwysodwr arall, jyst fel backup, Ond beth yw... Oedd Hal Robson Cano ar gael ar gyfer y gystadleuaeth? Achos oedd yn y garfan ag oedd e'n mis Mawrth, ond digwyddodd rhywbeth Covid-related a torodd ambell un reole, a wedyn, sy'n sôn i bod amdano fe wedyn, achos sgorodd yn y gêm diwetha yn y Premier League, nad o fe, i West Brom. Bydde fe wedi bod yn rhywun, gyda fel Hal Robson Cano, mae fe'n gwybod i role, mae fe'n gwybod fel i chwarae, mae fe'n sy'n dal y bel lan, tynnu, dod o'r bel mewn i, roi'r bel i chwaraewyr eraill a redeg mewn i'r sianeliad. Bydde fe falle wedi bod yn opsiwn profiadol hefyd i ni fel bach o backup. As fel o ti'n gweud, achos yn Euro 2016, wel oedd naill ai Vokes neu Robson Cano yn chwarae fel y naw, oedd e'n gallu eilyddo un yn nhw ar ôl awr, neu newid i wynebu'r gwrthwynebwyr. Ond tro hyn, mae Kiefer Moore, mae e'n unigryw, neu gwe, yn beth mae e'n neud yn y tîm, a sneb arall gyda ni i wneud i rôl fel petai. Felly symudwn ni mlaen i rai o'r gemau i edrych mlaen i yn ystod y dyddiau nesaf. Gêm dda hyn o gobeithio yn erbyn Denmark a Gwlad Belg. Bydd yn ddiddorol yn amlwg i weld sio fi Denmark yn chwarae wedi colli chwaraewr gorau nhw yn anffodus am weddill y gystadleuaeth. Ond bydd hi'n dylai fod yn gêm dda hyn o rhwng y ddoi ni. Fi'n edrych mlaen. Fi'n credu bod Gwlad Belg mynd i fod yn un o'r rai da, a fel ti'n gweud, mae Denmark, mae gymryd o chwaraewyr, dechau da nhw. Wrth gwrs, mae nhw'n colli Ericsson yn anffodus. A hefyd, sa'n siŵr fel, mae'r camp wrth gwrs gyda Christian Eriksen, ti'n gweld dros y penwythnos, o'n nhw'n sioc, ti'n mo, really, sa'n modd, sut ti'n moyn efo'r bron tynnu mas fe, ond fi'n credu, wareo nhw i Christian Eriksen, ond mae dal yn galed i colli rhywun flan do e. So, wedyn ni 2-0 Gwlad Belg i fod yn onest, fi'n credu bod Lukaku ar dan ar y fyned, so. Just gobeithio fydda nhw ddim yn cael doi chwalar, really, i orffen y gystadleuaeth bod nhw'n gallu bod yn gystadleuol a bod e'n just dangos bod yn amlwg mae beth eithon nhw trwyddo fel tîm yn erchyll a nadw, ond just gobeithio fydda nhw'n gallu bod yn gystadleuol a wneud Christian Eriksen a gweddill i wlad yn brwd i fod yn onest. So wedyn mae yr iseldiroedd yn erbyn Awstria hyn o daf. Yr iseldiroedd fi'n credu yn dîm, maen nhw'n mynd i fod yn dîm da i wylio, fi'n credu. Wnaethon ni sylwi na yn ystod y gêm gyntaf, 3 gol i 2 yn erbyn yr Ukraine. Maen nhw'n mynd i sgwr o goliau, ond fi'n credu maen nhw'n mynd i adael tipyn mewn hefyd. Ydyn, Ukraine yw'r rhai gêm dda i nhw yn dros y penwythnos. Os ti'n gallu sgwr o 3 gol, mae siawns da ti ennill bob gêm, ond rhaid ti fod yn bach fwy ofalus yn y cefn fyd, really, consido 2.
Fi mae Ukraine yn tîm da, sy'n lot wedi bod yn siarad amdano nhw, ond bod nhw'n edrych yn siarp iawn yn mynd amlan. Iseldiroedd yn cael ei... Wel, nath o osio yn dda dros penwythnos fyd, so mae'n cael ei iseldiroedd i ennill y gêm, felly 2-0. A symud mlaen i fori de, mae yna gêm enfawr yn amlwg yn Wembley y fori, Lloegr rhwng yr Alban. Yr Alban wedi colli gêm gyntaf, felly gêm enfawr i nhw os ydyn nhw eisiau aros yn y gystadleuaeth, Steff. Bydd tipyn o build-up i hwnna, fyddwn ni eisiau gweld gol Gaza yn Euro 96, 100 o nawr tan 8 o gloch fori. Wel, ie, byddwn ni'n licio gweld gol Don Hutchinson yn erbyn Lloegr Twyretho, oedd yr Alban wedi meiddi nhw, ond ie, fel wedes i gynnau fach, mae'r Alban wedi troi lan i'r gystadleuaeth, maen nhw wedi colli gêm, falle o'n nhw'n edrych arno, o'n nhw'n gobeithio ennill, sef o'n yna ben nhw wyrinaeth Czech. A mynd lawr i Wembley yn mynd i fod yn anodd yn nhw. Mae Lloegr yn dîm mor gryf. Mae cymaint o opsiynau dan off y fainc. Sa'n gweld nhw'n ennill. Sa'n gweld yr Alban yn ennill. Bydden nhw'n lwcus i gadw fel gêm yr Iseldiroedd Awstria. Fi'n gweld bydd yr Alban yn gwneud jobyn da i gadw nhw lawr i 2-0. Fi'n credu allai dwi fod yn... Mae Kane bydd e'n grac bod e ddim wedi sgôr yn y gêm diwetha. Felly gweld wedi 2 gol i ddim. A fi lli gweld Kane yn chwarae bach fel nath Ramsey neu Bale ddo i fod yn onest. Oedd e ddim ar ei orau yn y gêm gynta, ond mae'r gwrthwynebwyr nawr ddim mor gryf. Bydd canol ca Lloegr bydden ni'n meddwl yn dominanthi'r byd. Fi lli gweld rhywun fel Foden a Mount yn reoli'r gêm os bydd Kane yn cael rhyw penalty siwr o fod, neu bydd e'n cael i tapu yn y box. Mae'n licio mynd am y golden boot y bethau nag yw e Kane. A fi'n edrych mlaen hefyd i segment 10 munud Cymru yn canol y gêm na fyd ar hanner amser, fel wnaethon nhw i ni, gyda, byddai'n neis i clywed am life story Joe Rodon am hanner amser am 15 munud, yn lle siarad am y gêm. Na beth o'n i'n grac nithwr. Ar y planner nithwr, oedd Ellis James, beth yw ffwtbol... Ffys y ffwtbol yma. Ffys y ffwtbol arno, oedd arno am ryw gwarter i 11. A wedyn ar ôl ni, oedd Match of the Day i'w ro highlights arno, efe. So, recordo'r ddoi na. Ar ôl yr Ellis James, hanner awr o Gary Lineker, Alan Shearer a fi'n credu Michael Richards o fe, yn mynd trwy hen Euros a'r chwaraewyr gorau maen nhw wedi gweld. Wel, fi'n siŵr mae'r raglen na, bod arno 100,000 o weithiau yn barod. A wedyn, oedd yr highlights wedyn yn dod ar ôl ni am fel 15:15, ond oedd e ddim wedi recordo'n iawn wedyn. Well ydw y gêm ffindir dydd o blaen hanner amser, achos o Michael Richards yn y studio, ond wedi dod nôl a gol oedd wedi sgôr i Lloegr yn erbyn y ffindir yn 2000 o rhywbeth. A fi jyst fel, pwy relevance mae hwn i'r gêm? Siaradwch am chwaraewyr sydd ar y car, siaradwch am boes ffindir neu ex-pros ffindir. Dim dongos gol am Michael Richards am spel. Honestly, mae'n just troi off yn mynd munud yn y canol gêm yn troi o'n mlaen. Neu, watch out, Esperec, ond ti'n ffili dylanwadu beth sy'n arno yn y tafarn yn anffodus. Reit, ie. Achos mae ITV, maen nhw'n rhan fam o'r wael fyd. Maen nhw da, pwy oedd e, Neville Vieira a Roy Keane yn y studio nithwr. Wel, fi'n gwybod oedd e'r gêm ar ôl Cymru. Ond dim ond siarad am Lloegr yn nhw eisiau gwneud. Ond dim diddordeb gyda nhw o gwbl yn gêm Cymru a beth o'n nhw wedi gwneud. Felly, yn anffodus, fel na mai gyda'r gorsafoedd dyledi, maen nhw'n gwybod beth sy'n tynnu'r ffigurau mewn a siarad am Lloegr anffodus, maen nhw'n meddwl sy'n neud e. Felly, boys, diolch yn fawr i chi am ymuno gyda ni heddi. Fel ni'n gweud, mae gemau ar hyn o bryd o nawr tan ddydd Sul yn dod bobman. Felly, gemau siwr gymaint yn nhw edrych mlaen i. Sy'n ni'n wedi cael amser i drafod gemau'r grŵp o death sy'n dod lan ar ddydd Sadwrn, ond mae'r ein i'n mynd i fod yn wych i edrych mlaen i eto. Ond, gêm gwych nithwr gan Gymru, arbennig, edrych mlaen i'r gêm dydd Sul, ond bendant nawr edrych mlaen i'r rownd 16 ola. Felly, boys, diolch yn fawr i chi. Welwn i chi ar gyfer y podled nesaf nawr dydd Llun le fyddwn ni'n dehongli'r gêm ar ôl yr Eidal. Diolch yn fawr chi boes, welwn chi cyn bo hir. Good. Dra. Superkeeper, penio fath a roced, Cymru ar y blaen. Cymru ar y blaen. Ni'n codi ben yn uwch na chraen.